zoo na. Hmo no ces yuav los hau cov mij no rau peb noj na. Cov mij no yog mij Suav los xyov yog mij Kaus Lim na, nws sau cov ntawv zoo no yom, kuv tsis paub thiab. Ces peb yuav los noj na, noj rau nej saib na. Ces yuav muab thaum xub no ces yuav muab coj los hau os. Twb muab tho laib na. Muab nws tho ces muab nws tuav hau rau hauv na. Ces kom muag na yom, ces muab npo coj los rau cov txuj lom no rau na. Cov no ces yog cov uas cov khaj nws coj mus xyaw cov mij na. Pas daws seb nws puas tau siav na, cov mij no ces nws txoj loj tsav na yom. Peb ces peb nyob toj siab ces peb yeej hau qhov cub zoo no xwb na. Yeej ua tej xeeb zoo nkauj kawg nkaus thiab na. Nyob siav na yom, siav lawm ces yuav muab nws npo, muab nws coj mus qi kua na. Ces muab nws qi kua tag ces muab nws coj cia no ces yuav muab do txuj lom na. Do nws tej khaj pum thiab do txuj lom. Ces cov qe no ces kuv twb muab nws hau siav na. Ces peb yuav muab cov qe no ntxuag na, muab nws tev. Na ces los tho cov txuj lom no na. Cov txuj lom no xyaw na, cov txuj lom no. Cov no yog daim kua txob ntsim ntsim ntag na. Yog daim kua txob na. Ces muab tsij no. Lub nciab xwb no seb noj puas taus ntag na, peb yuav noj sib xeem ntag na. Xwb tsam ntsim ntsim na, ntsim ntsim ces noj tsis laib. Ces rau cov no, cov no yog cov, cov no yog cov hnoob hnav thiab tej niag khoom xyaw txuj lom xyaw na. Sib do. Ua cas rab no muab nws sib xyaw no na. Daj rhuv ntxim qab tshaj plaws li. Ntxim qab los xyov ntxim ntsim li. Seb peb mam li noj rau nej saib na, seb ntsim los qab li cas na. Yeej noj noj thiab tab sis cov no wb nyuam qhuav yuav tshiab los xwb. Ces noj seb los qab li cas na. Tsuas yog cov mij kib na. Ces muab do kom nws sib sib haum na. Cov tsis tau sib haum. Sib haum no lawm no ces yuav los tev qe thiab na. Tev qe os. Na ces cov no tseem los tev cov qe yuav noj xyaw na. Cov qe noj xyaw thiaj qab na. Na ces peb sib xav noj cov no tag no yom, noj cov mij no tas no ces noj qe noj mij tag ces seb leej twg sib xeem noj cov txiv tsawb no ces noj tag ces peb mam li ho los twv cov. Los peb noj na, txhob maj los suav ib txog peb. Mas na. Ib, ob, peb, noj lauj. Leej twg noj tag, leej twg xub noj tag ces tau rau vas thib ib ces tau 30 phav na, rau vas thib ob ces tau 15 phav na. Ces sib xeem leej twg noj tag. Ntsim tas no. Cov tsis ntsim ces ntsim na. Ua no ntsim kawg. Tsis pub xuas tes, leej twg xuas tes ces phiv kiag. Ces kuv lub qe no tseem tsis tau ua tag. Meb xa diav maum, meb yog tus noob xaum xa diav maum. leej twg yuav tag ua ntej. Qab tiag tiag. Kuv saib leej twg yuav noj tag ua ntej. Kuv me yam yeej li. Kuv me yuav tau zeeg ib li, kuv me yuav tau 30 phav. Kuv me kev noj kev tshuav ntsws thiab. Yog tus hnav tsho xiam yog laib thib ob li, kuv me laib thib ib. Kuv me tau thib ib li os. Kheej kom huv twg kheej tsis huv twg tau thib kom twg. Yog kuv me li huv tshaj, kuv me tau thib ib li os. Saib leej twg noj tsis tsawg ua ntej. Nyiaj nyob no na. Ces kuv me Tshuav yam qhia, yam qhia yam qos yam muaj kiab thiab tus pos txhuam hniav seb twg xub txhuam hniav ua ntej. Ces yuav los muab las vas thib ib rau leej twg tau thib ib ne pas tas na. Ntshe tus tim no ces nws tau thib ib na, kuv keej tiag tiag na. 30 phav kiag na. No mas tsum xyaum kuv keej li kuv thiaj li las vas 30 phav na. Ces las vas thib ob ces yog kuv me na, kuv me tau 15 phav. Kuv me no keej li os kuv, kuv mas kuv laus tab sis kuv noj keej tshaj cov hluas thiab lawm. Yog leej twg, yog tias xeem ces xeem kuv me. Xeem kom keej keej ib yam li kuv mam li los ua saum no ne, ua nrog kuv. Kuv me tau 15 phav. Tej no wb tau thib ib, no ces yog los twv na, saib leej twg yuav twv thwj ces tau 50 phav kiag na. Ces peb los pib tam sim no kiag na. Mas tsi, Au Li, no tsi, Paj Txuas Hniav, no tsi, Maj Kiab, no yog tsi, Paj Txuas Hniav. Ces muaj twv peb zaug, zaum no rov qab ib zaug ntxiv. Tsi, Maj Kiab. Thim, thim, thim. Tsis laib nyiaj no. Ua rau noob. Paj Txuas Hniav. Maj Kiab. Au Li. Paj Txuas Hniav. Maj Kiab. Qhia. Phaj lawm na. Zaum thib ib. Ces no dab tsi? No dab tsi? No dab tsi? Rov qab tshwm ib zaug ntxiv. Ib tsis ua no muab tuav sab tod. Tsis ceev. Es koj hais, qos liab. Qos liab. Mas kiab. Kuv me yam swb. Qos liab. Qhiav. Mas kiab. Qos liab. Qhiav. Kuv me yam, thib no ces kuv me twv koj. Kuv me yam, thib no ces kuv me ob lub no tus yam na. Tsis ceev na, npaj no npaj thib ob lawm. Tsis pub xaiv lus li na. Dais no na. Qos liab. Qhiav. Mas kiab. Qos dog. Tsis ywj. Tsis yog. Ces rau kuv me, yog kuv me na seb yav cem rau leej twg na. Tsis ceev na, duaj na. Mas kiab. Qos. Pas txheem hnyav.